Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sabiqil masduqin amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Satajah para hadirin, para undangan sesamat badan kaula Mulji'aki, bilakhas yang kita muliakan bersama kamu kehormatan Isad Malam Mangkit, Fadilatul Mukarram Ki Haji Musli Adnan, seinsyaallah tokal menyusul dekadi to tempat sesamat badan kaula Mulji'aki, tantona saja para alim ulama, para masyayikh, para asati nyawan seforah manabi abkina takon nyeput da stajana abkina samat Mulji'aki, para sepo, para tokoh dan pemuka utamaipun sesepoti sabestas saja perangkat tantona keretan semukumpul dan kaulaban pancenengan Isad Malam Mangkit Sahibul Bait bestas saja majlis keluarga besar kadi to tepat sesamat badan kaula Mulji'aki, para keretan kaum muslimin muslimat, mustamiin muskamihat sesangat atina Mulji'aki. Ia torakin pujian dan syukur seselalu tak peka ia toraki di ajunan epon Allah subhanahu wa ta'ala. Esarangaki kalaban pujian salawat dan salam malar mantar selalu tercurahkan di kehadipan sanjungan kita bersama baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta saja para keluarga dan ahli terlemah, para sahabat dan para pejuang, serta saja para umat dan pengikut sampai hari kiamat. Nyaran ayawal pemator kajian kau lampung timin dan kau laban para junan saja sekala nakki pada aniat, pada ngarep, pada nyoon dan pada doa di ajunan epon Allah subhanahu wa ta'ala malar mantar papangkian perengkian dan kulaban pancenengan dalam rangka pergelaran acara sebuare disahkan almarhumah sumrah bersaja para almarhumin sekeniat tempat kadin tu tati amal ibadah sesampurna, siapakah keberokaan, apakah kejemparan, apakah keselamatan, apakah ketengkian pangkat da para almarhumin sekeniat safir jamalar mantar pejempara kuapura petengkia pangkata terima amal ibadana kalakan cara tak peka kepungan sampai pati hari kiamat selain sekeseput malar mantar itu tubat esapora sarang Allah, amin Allahumma. Dan kuda berpancenengan sakit kade umur odik ng atas dunia cukan malar mantar kenya barokana papancen Isad Malam Mangkit tak peka mauna petunjuk dan bimbingan pertolongan dari ajunan epon Allah subhanahu wa ta'ala selama dan kuda berpancenengan sana poton odik ng atas dunia ban manami apon dapat ada cincina malar mantar kini nga barokah na papakyan Malam Mangkit tak terseta pula ban pancenengan sana poton kecuali egelem paling fokus sa tingkah, paling fokus sa akhlak, paling fokus sa amal, paling fokus sa waktu dan tempat sederja sana poton seka dalam kebadan husnul khatimah, amin Allahumma. Para keretan sangat pedang kaula Mulji'aki kalaban secara langsung pamator ngeg papangkian dan kuraban pancenengan Malam Mangkit seki alaksana akhir acara nakin kuodian ng atas dunia kabay kesempatan kangku imut mahimut abah sabab manusia kento etat yakin sarang Allah subhanahu wa ta'ala sebagai manusia secepat kopama sampai sebulan 2 bulan setahun 2 tahun ngalai ketujuan ku Nabi samtan ampun kerpai. Berapa banyak manusia datang dia pengajian, tapai pengajian, kosok cengacian esana mereka. Tako
ngarap, adua, nyon selamat dak Allah. Robar pengajar dak je oleh. Aneka manusia para busat padar kaulamur jati. Sampai Abu Bakar mata dak kajeng Nabi takut munafik. Kajeng Nabi apa pajar kula mulia juna pancindengan. Enga ke akhirat terus ke surga. Takut dia neraka. Takut roi sefora rusa. Takut roi terima amal ibadah bersemacam. Tapi sana abadi ketumpuk. Apang kibi keluarga. Apolong biana. Apolong kore vi kancang. Kali pole atek. Ada kela pole kelopairi. Gak pernah pesempol ketakut dengan ajuna pancengan. Maka baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajabu lau tadumun ala ma antum alaihi indi. Cek saking berungkap pitang sahabat khosok pada bi nang tak ajunan. La sobat kumu ke malaikat ala turukat. Kake jenna esan limin malaikat ibu tabuk. Cek saking kulabi santan pada bi pengajian malam mungkin kosong. Istiqomana, tenanga, sampai nembun tabun gula bisa sampai elos esalanan di mereka. Tapi dia jabuna gajeng nabi manusia, walakin sa'a wa sa'a. Tapi sejam rupa, sejam enga, sejam bagus, sejam jauh dari kebagusan. Dia aturan odi dari ajunan epoda Allah subhanahu wa ta'ala. Mangkana Allah subhanahu wa ta'ala mastanda baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sengajarin para sahabat juga benereng menyaksakan benereng kenapa ya sahabat setiap bindi kajam Nabi kullu ashabi yadkhuluna al-jannah setelah jatang sahabat masuk surga ki perintah sareng Allah wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin cepat ngengein sahabat Muhammad sabab ngemutin kento amanfaat de orang mukmin. Mangkana kajeng Nabi pastor di Allah subhanahu wa ta'ala. Bakon sakadja mahimut pate. Sakadja mahimut akhirat. Sakadja mahimut kiamat. Sakadja mahimut tempuran amal pagi. Sahabat siapun inyatakin bagus sarang Allah. Sarang Allah subhanahu wa ta'ala. Pakon paega harus terus dan napa boleh kulabik sarpiat. Malar manter seterja pada selamat. Sana potan dunia akhirat. Amin. Allahumma. Mangkana para busat padar kaulamon diakin, tengkay nga mangkene kasi kaparlo iti bagatopo. Aling kilom majlis ilmu, aling kilom ibadah arang sarang tarawiyan, sulat berjemaah masjid, tahlilan salawat. Engane kasi iston si bisa, sayarok sarang agama Islam, ebak tadak jompo kula di isapan. Setako pengajian, kengen leki sang kapata jompo. Setelah masuk surga ng pengajian, kayain ng tumpo. Malay sa tanpunta na kuda di sampian, lo lepas kontrol odi ng dunya, lo ilantor di Allah pati ng akhirat. Amin. Allahumma. Bon, para busat padan kaulamon jakin, senanjudan kulit cumanya mo tapat. Ternyata, Allah subhanahu wa ta'ala, natur keberadaan gak dito, sajan ruhut, sajan kebudi ba. Neka jalan siangkon ekasotanen di Allah. Manasoji ng dunya ruwat, sejak kopuran sajan ruwat, jak kiamat sajan ruwat. Aneka kon atur ya. Larong sepona. Berapa banyak keluarkan ng dunya. Jangan sampai selesket, sesoki ruwat. Jangan sampai sesosa, sesang nang lesop. Aneka sefatatimnya. Mangkana kajeng Nabi niyamutin inna dunya darul kewa la darus kewa. Dunya kento tempat bilu pa. Bilu kapi panapa pekal bilu ka pa. Sesoki jagar tagarbi soki na. Lekko dumari bisa bilu kadi meske. Saya takahajat jagar tagarbi takahajat. Selama sangkan hanya memanus saudi dan kenyap bisa jadi lekko dumalam berempak saya takahajat. Saya kepuma takahajat semangkin di Romana. Bisa jadi Allah kebasa na'udzubillah. Manar-mantar pada selamat. Amin. Allahumma. Takahajat Roman sukses, pesen sukses. Ducam loban yuper akwat. Berapa banyak orang sokira miliaran. Ecapo apa yang ducam. Lebih miskin dari tetangga saya miskin. Tadi kato ben kau saya yakut. Aneka keojian tunya mangkana. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngemotin dak ku lebih sa pantore.
Cak lepas kontrol. Cak gertak-gerdak ketengka pola odik ng dunia. Lada ristiwa benar karim loros. Los kapina loros ta. Naba pola istilah dunia. Odi kulabi sampan pekal ati lukada patet. Malarman terki pada dan jam omor. Amin. Allahumma. Mon se soki cak gertak-gerdik soki na. Mon se miskin cak putus asa di miskin. Dari riguan seodi cak gertak-gerdik seod. Bisa jadi kau dua laki malam pada sepek koi. Naudzubillah segala nakki malarman terki pada dan jam omor. Amin. Allahumma. Ay katum yamangkana sitong hadis. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngemotit perwatan kulabi santan odik nanti. Eto po abi kajim na pisenga mon aniat kalapuan pekus cek datun. Cek datun dapat toreh kulabi sapat. Sebisa berkak tori berkak. Sebisa jalan tori jalan. Sebisa arangka tori arangka. Jangan tek berkan. Jangan tek nanti mobil. Sebisa ala ko fokus arangka tori mantag di ka arangka. Sebisa jalan tori mantag dan jalan. Sia cicak bica cicak. Seberkah di berkang. Sebisa lompa mobil tori patandis di lompa mobil. Laponin saja kepapusan amal-amal ibadah selama odik ng dunia. Sebab ng dunia kento kulabi sampan sekerja sayantos perang bilu. Anjana pistong hadis ajabi. Badiu bil a'mali sab'an. Ayu abalap amal ibadat kuni patandis sampai capo kulabi tiktok. Perang petok. Ker kulabi satan ng dunia ngantos perang petok. Epokwa di kajim nabi kal tantaziruna fit dunya. Illa fakran munsia. Apa bakap di manusia. Tanantos ng dunia ketadi miskin se manupat. Tore kulabi sapan seso. Siya jadi ko dumaram miskin. Siya sa so kilang tenang miskin pole. Ada sa miskin lo apuet ya. Sa nikir-pikir saya rasa lo apuet ya. Orang miskin. Sopo. Kita apa yang lo siap pasa. Ada alpo sopo. Saya rasa masa pasa membereng miskin. Kalaban niat, kalaban alasan. Angko mon lako pasa ang lokuar apasa. Kanang engon anak bine. Kinaotan. Salo apasa. Rangis. Saya rasa galanda kasi haram mabudug bal sa mga kamag. Bon banereng miskin. Illa fakron munsia. Fakir. Sayantos kulabi saptat. Ban muste ba? Fakir nega muste. Se masot fakir ke tongo nelo ali pese. Puto ke pese. Make se soki. Se beste na mi viaran. Lakko dumalam subulal dubulal. Puto ke pese. San la ada tatang kemencem. Ngala pese bodo lang up. Sampai se soki nantos ko pakke. Nama ponela kala sabat. Fakir ne ke se manupak kulo de sapta. Sa likir peket. Sera se ataroa. Saya rasa mabur bese. Saya rasa lajang padiam. Saya rasa gara melanggar syariat. Tadi moren fakir miskin sekerosok ya kapti market. Sampai lako na pasal sedita ipekir seperti oleh bes. Neka sepi ingatin bi baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awinan mudrian atau bengantos sok kisih mabangsa. Sana pekir pole semiskin kalero. Gara-gara miskin lo ibate. Gara-gara miskin lo apajam. Gara-gara miskin banganga ko hukum. Sana soki kalero tiya manusia ni ko udik nung tiya. Ada pendera manusia. Semiskin kalero. Semiskin sana ban lopot. Se soki tsuk kalero chung sana ban lopot. Tore, sesat bangsat nalbanganga hukum saya. Mon benereng so. Senang ke orkes sa kampung bajoget kapi. Sa kampung masya kapi. Lo toko nang kung tusan na dibi. Sampai tusan lang kampung itangkung paki ng atela. Leng sopi. Saya rasa nang ketaruhan. Ban pole cukan atuan aja bal semacam. Mon bereng sop. Saya rasa posing narkoba sampai atusan juta puluhan juta. Anang katangke pamabuk kapi membereng sop. Auhinan mutiyat. Allah na atabu ng Quran. Kalla. Ingal insana betro. Allah ustangna. Iya ungku. Lakan lo ungkon. Allah sampai muca ungkon. Manus saja pasoki di sengko banyak bangsa. Mereka pikir mulai lambat zaman Nabi Adam.
sampai zaman semangkin. Sa porta-porkelap umat lambak sera, Firaun sera, sa kutukan weka. Korun, Haman, Namrud, Raja, jasangi semangkin presiden, bupati, menteri dan semacam. Tengku negara ku nabi sabkan. Sampai keluar negeri, selakalah kafir, bisa mabuk, bisa zina dan badan. Tempat dengan Indonesia saus. Sebanyak orang Islam. Saya rasa ketangkap mempunyai pemimpin yang tas sudah biksakta. Ada kita di orang itu ada. Sebupati korupsi, seneka korupsi, kepulauan. Sekorupsi pertadik bersirikas. Korupsi sampai para 200 triliun. Orang yang kan gajinya sebulan 500 juta mak. Sebulan anda gaji 500 juta, kaya itu pesen rakyat sampai para 200 triliun. Aneh kadang soki para tretan sangat bakal kau lamot ya. Maka aku lebih sampai tengah kau dia nungtungnya. Sefakir miskin, tengah tesengak ketibala, fakir aku lebih sampai. Salah miskin nungtungnya, masa ki masuk neraka pakai nakherap pa. Tore kemiskin ku lebih sampai balik ke ibadah. Jadi kesabaran, jadi kekuatan untuk tinggi pangkat pakai akhirat. Dari kecukan sesoki. Kaya bangun masjid banyak ki soki. Masa ki masuk neraka pa? Kaya yung pemnya ada pesantren ada madrasah. Dan anak yatim pantahun. Masa ki masuk neraka? Oo gitu kali. Mangkan kanya na pingay mo din singa. Soki ampo mabangsat. Tore ku lebih sampai nyoon selamat ke Allah. Munta panglo andi mantar selamat. Munta pangipanji mantar selamat. Amin Allahumma. Ini kedua, martalo au maradan mufannida au maradan mufsida ada sakit semerosa. Kula bisa sampai samangke. Sedemorja laki kona apa aja nama nomor pak polo. Sa nomor pak polo otak kapi kok kodo. Untuk kula bisa sampai kula andi semangat sokolen semangkin. Ebri niat di Allah. Epkan pajang sunat. Tunda boleh. Sampai jan kebudi sajan taga ketanaga aku lagi sata. Engki mungki sehat etunda. Tengku dah po. Tas tanya umur lamba engkau peceng solat doa. Melo umur lamba engkau peceng tanya mana. Melo umur lamba engkau peceng baca Quran. Melo umur lamba engkau pernah ke masjid. Ngesan tua. Lakat tungkat kula tungkatan sama. Waktu segera Muhammad. Ikhlas sampun kula semangkin. Nega kilo tiasa pun aku lebih kula semangkin ikhlas. Apa kira jangan jempo. Awire jangan jabai semacam. Ikhlas pain na pelambak di masa sehat. Kajang napkan pun memperingatkan pak. Benar-benar orang serta tang matang ngelengcap. Enggak kebajang. Nangis. Enggak semacam Quran. Enggak semacam. Anak pemiliki anak tang matang ngelengcap pak. Kajang napi kakun abalak. Tori pungpung kilo tang matang sakit. Semerosak dapatan kulit di sampai. Kilo dia pakai di tok petandis. Aman ibadah kulit di sampai. Aw haraman mufannida. Ataba ropo sepo semelupa. Ada ngak salo. Ingin san sepo. Belum polo omong sang polo. San lang alone. Ingin kulit di sampai san lang alone. Apa aja nga. Papajang di kompoy oleh dulu ka apa entah. Wudu indi kompoy ada atal pelan wudu. Langan oleh. Masa ulabi sampai kianan tiang lor. Nada pole seyantos kulabi sampai. Semiskin dengan tos soki sama bangsat. Sesoki dengan tos bangkrut. Sesehat dengan tos sakit. Semodah dengan tos sepo. Aneka nang kimna. Kulabi sampai sajan kebudi. Lepku dumalam. Sajan sempit kemudian ku lebih sampai. Sajan kene kesempatan ku lebih sampai. Benar nanti kita ke bimbingan. Petunjuk kekuatan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma. Oh neka itu nanti empat. Sesoki tengate. Sengay pabangkab ya mo. San bangkab pa ibadah. Semesken sengay inate. Anante soki. Di na sa anante soki. Gimana pa soki ya. Para pusat padan kau dah menjakin sesehat. Singa kengen pekan satya. Sekunde. Singa kengen pekan nalode sarle sepo. Dan ini kamu nak sekapin ekole. Kagak sempat kule bisa pan ibadah. Badiru.
pakon abalap semangkin kulabi sampian. Mon ki andi niat, pekengkeng sedekah langsung. Tore sedekah sejuta. Sedekah 100.000. Bahkan sedekah 1.000 rupiah cek tunda. Ko anang terki salih bese sejuta. Para bungkola sedekah por. Bisa 1.000 semangkin tore 1.000. Bisa 2.000 tore 2.000. Cek sampai mo nanti semangat dak kegelakot ibadah. Cek tunda. Ana apa? Daw punya para ulama. Tereng manusia paling banyak pagi ng kiamat. Sehingga nunda kelakot. Benar sarang ibadah. Benar niat adikan ibadah. Saya tunda. Ada apa kok seperti yang ni pai tunda sampai umur saya ketawa. Cek satu umur 15 dekat apa jam. Pakwa ba yung nyatan kencaran ng hari kiamat. Mereka pagi tereng. Bentanis sa paling banyak. Manusia. Orang Islam hari ibadah kentok. At tereng polen saya tunda. Malar mantar kula di sampan pada selamat. Amin. Allahumma. Wah, neki acungnya. Kajang naping lanjukakin au mautal ruj'iza. Atau bakula bi sampan nantos patek. Setek-tek. Kajang naping atau bumuji kisah. Ay. Atian bantah. Tep-tep. Ada patek ni kasi amit ada. Setelah manusia. Ada temin patek yang tak tep-tep. Ada si onen biru sama tekito kecuali para anak pigban para wali sa tingkat tengki. Mohon sepantas na pasabang sa kulabi sampiat setelah ada sempat. Bahkan Imam Ghazali sitong waktu aja bumun orang awam biasa ngoca engkau ada ku mate pahmate engkau kengi petepak dia mo. Benegay oneng si mate kecuali para angwia setengki pangkata ban para ambia epo oneng waktu seten bahkan memparanak ke petadar dia. Santan kesokan sete semangken kepon marigat maut napak kesokan ketunda bermata nak ki ya toren. Dan kelapen pada berngani ke umur 100 tahun gati. Mega para amdia ben para aunia tapi kurebi santen tak bekal pada orang tu mangkana patek semangken kulebi sate nyemukin para almambo. Satu jalma pun sebe kekelan sekiai sebeni kiai. Sehari ibadah sebeni hari ibadah. Serake segini ada oneng ba. Ada seojo sampai malam makin. Ada serajam umur sampai malam makin. Pula besarkan. Mungkin cuma aku tak rasa. Ada seojo satu setahun. Ada seojo satu setahun. Tapi ternyata partai lebih tangis. Sedatang dia lebih besarkan. Para tretaan saat paten ke ulama jati tene. Ruwa ke partai ni keruatan di situ ini kendala. Ruwa ke dia masalah fakir, soki, sakit, ngalole, ropo, dan semacam tame. Lebih ruwet san lakokuran. Kenapa tekentok ngale? Istong tempat da tempat serahan si kocak kopuran. Kopuran napa kopuran? Tenangah mata secolpak kopuran. Tenangah tabuk si alep tu. Tenangah cetak sebesa. Tenangah bau serempak. Kena tolang si atong potong. Ngekeresan itu bekal peka aku dah bisa tante. Bekal lop tua. Tenangah olah. Ban kananga hewan-hewan kenlek sing robong dak kepetan peten bula bisa. Mangkana kajang nabi ajabu mazalan mana datu. Manzaran di dunia qad illa wal qabru asdaqu min. Kalau tu mana ciring pemandangan namkinnya dia. Sekemapil kecuali kuburan paling merenya si pemandang. Coba buka pokok. Berapa banyak peten manusia serempak ng kuburan seguntang serap kilag de. Serabot sa piajutaan muana. Sekropote sa trokoling. Serabot yung sa peming yang apes sa 10 juta. Atau ba ato sa buban sa matam. Ada pekinampa. Ganon. Mata na. Pulong. Ulama ba niya akabu? Orang may git kento san antor da ada na mata. Mata na kaya kasan ola da ada. Ana mata kento paling beka ng peten kulabisan. Rotoman sepe dari aing. Mangkan sabda pada kopron. Padang betka ada tentok sa internet dia olah. Tabuna Syekh Muhammad Ismail Manzil. Pertama orang dapat kopron sa roto di bani tabu. Mata na kaada kulo. Karena mata pulong kopron. Mereka lintok tabu paletu. Tabu lintok kembang ke atas. Sampai sak-sak kedada pahalap ku sekalat. Sekejabar nana dara nana. Otaban kakanan sa roto uwab dineka. Ani ka pula diksan na. Marga dito, bastong sito, baka, sorry swan, tanang kiki ni kalay, toot, apesa, bikpokan,
bukan apa sabi kepakan pon leer tukan apa sabi ketak mangkano mo ni bekker sampai para busat padan kaulamon jakin sampai setahun 2 tahun kan petong malam to ito sos pahuka lanong koceng mata pero bau ng pon sa kampo petang koceng padar mo petang manos sa semirat tadi pon itu tutup di tanah pura bisam tan lo hotela mangkano tore pura bisam tan ni kasi bakal terjadi namun malarman terti paring selamat saran Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma aw mautan mujizan ay dajjal fasyadu ghaibin dhuntadar ada ba ng tos dajjal ada bisapan ng dunya selancam umur bakal para ada pasape para kiamat pagi bakal anja gangguan akram gangguan akak sa paling raja ng dunya si kocak dajjal Sera dajjal kento para bosat padan kaulamon jakin orang iperancam umur sarang Allah subhanahu wa ta'ala di zaman Nabi Musa sampai semangkin ba di ban pakal ay pakalwara sarang Allah subhanahu wa ta'ala paki sam kiamat parah terjadi kajam Nabi ajabu Allah subhanahu wa ta'ala loto man akabay fitna bal gangguan agama sesak perusak akhlak mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat selebih aja itu pemdekjal ni dajjal kito na palako na masuk da pong kampung memurtad sa dajjal Islam sa kulnya pa kadali Makkah Madinah sabay masuk manabman kar kulabi isamkan sana korton pada salamat amin Allahumma pasakte di Allah subhanahu wa ta'ala sampai bisa ngolok on the mochet sampai bisa aking cikatana kaapungkan langsung tombol sekalan ban abuat tajib Nabi ata wistong hadis dajjal ka din to mon masuk dari situng tempat maka segera mas etana ni kan norok buntek pa etana ni ke banyak enten banyak permata banyak emas lah dajjal ni ke mulaca dan pakai nang yaksaka segera esena pume serang larang kentok norok buntek ke dajjal kajim Nabi sate ajabu pada bi nyaroan norok buntek de raton apa ni ke dajjal nyambi pernah nyambi apoy orang sing ako pangeran dek kedajjan masuk dia kanan pernah ka din top orang serok ngako pangeran dek dajjan masuk dia ka apoy kajanati masan singa ka ketang umat mon pasit na di dajjal tina cha impa ka dajjal cha kar pangaru bi dajjal swar ke se bakta se sab di dajjal generaka apoy se chu dajjal ji hakikat suara ka afitna aganggu da ka manusia pamurtad kap ngangko pangeran warok ochen bahkan maten orang pai podi boleh bisa bahkan dajjal kajan entar da kopuran bah kopuran kita cek sampai cek san lecek orang majid serim kopuran ki ngoca ada pangeran sempat kajan Nabi ada buca sempat secek kerja bani almarhum tapi setan seyutus saram Allah subhanahu wa ta'ala untuk terjigang guna dajjal malar mantar kulabi sampean pada selamat amin Allahu para tretan sangat paten kaulamon jakin kajim Nabi ada bustum hadis aksaru adba'i dajjal al-nisa wal yahud paling banyak tanoro da dajjal keto reng bine bal orang Yahudi keluar sarang Allah subhanahu wa ta'ala dari negeri Irani toro sarang tetong polo orang Yahudi sebagai dayang-dayang na dajjal kento. Nyalosod di kampung itunya, ban paling banyak terpengaruh ke dajjal kento, apangiran ke dajjal murtad dari agama, reng dini. Sampai ke jana bistong hadis ajabu, orang soleh pakai akhir zaman, sapon keluar dajjal, ambung epekot eroman apa? Kiping epekot, anak binang epekot, teretang binang epekot, manero entar ke dajjal, dari banyang dari binek terpengaruh ke dajjal, marmankar pada selamat amin Allahumma para bosat pajan kaulamon jakin ni kesayan tos pula di sabta agama bekal saja nyorot terosakan fitnah dan gangguan agama gangguan akhlak bekal menyebar tore kulabi sampan semangkin ki waktu terselamat kentok petandes amal ibadah cak datun dapore semampu kene tore mangkat bine keneng semampu separuh tore mangkat biro separuh na semampu banyak tore mangkat banyak sebisa arangka sebisa akar stor sebisa berka sebisa apa nompa seteja
kelakuan ibadah kebagusan laksanakan jak tunda, mereka lebih saktan paling keselamatan sareng Allah. Boleh nontonnya kantos pati di akhirat. Amin. Allahumma. Oh, di paling akhir setelah perkara ngalamin apa? Awis sa'ah was-sa'at wa amaru. Atau baku lebih saktan nontonnya ketop antos kiamat. Was-sa'at wa amar. Kiamat kelto si paling banyak ketika bingungan kewatan berlebih sarah. Resiko na ku lebih saktan kiamat. Hanya maare kiamat. Tung situm are situpem. Al-yawmul aqim daguna para ulama ada situpem. Apa? Mereka ada tupem karena hari kiamat kelto ada pentina. Lo pada bi Kamis, lo pada bi Rabu, lo pada bi Selasa, lo pada bi hari Minggu. Hari kiamat aro pahaki antara dunia dan antara langit itu. Kulung sarang Allah subhanahu wa ta'ala langit itu. Pesa, matahari, bulan, bintang, pentoran. Tawad bi tasbi aklar karan. Barabu, bumi itu kuntuk kalaban lento. Sedato man lento nga kadinto. Sampai dari neraka lento kento. Allah subhanahu wa ta'ala ajabu kunong kento tamurdu magos sahab. Ngapil parbi bulu na mano se Ethiopia biani. Manusa kiri kunong kento kina paks. Ngari kiamat parbi orang mabuk. Bani mabuk tapi dari benyang kebingungan sampai parbi orang kira parbi orang mabuk. Lo sadar aciring kunong kento ngapil dengan tas petantaran sarang Allah subhanahu wa ta'ala. Makana ngari kiamat emak klopen ke anak, laki klopen ke bini, tretan klopen ke tretan neka. Sefakal iyalan hindi ko labi sampian. Naman ter ko labi sampian. Kipa di salamat. Amin. Allahumma. O, abali po na iyaga. Tore, aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Tunya, o kuran, yamak ben akhira. Sajan abid, sajan kemudi, sajan banyak ruwat. Singoda prakal tua. Semiskin mungkin bisa jadi sokin tati musibah. Sesoki bisa jadi bangkrut, miskin na jadi musibah juga. Sesehat bakal sakit, seodik bakal mati. San lamate baru kopuran. San lada pada kopuran, para busat patan kaulamu jakin. Bane sajan, senang muntapak keselopot pak. Kanina keajabu, al-kubru, awalu manzilin min manazil al-akhirah. Kopuran kento, terminal pertama, di pang terminal akhirah. Dari kopuran, dari mati bahkan sampai pagi masuk surga orang selamat, sampai pagi masuk neraka orang celaka. Banyak terminal pertama pula bi sampai kopuran. Fa in naja ahadul minhu falladhi ba'dahu akhah wa in lam yanju minhu falladhi ba'dahu ashad. Tabur kajum nabi monong kopuran selamat, maka nang samarin kopuran ni sajan temang, sajan saya, sajan bagus. Maran mantar tepada dan kaulaban pancenengan setiaja. Amin. Allahumma. Oh, ta temon tepak celaka ng kopuran, maka semarin kopuran kelto jauh di kopuran ng kiamat, tempungan amal, panggilan pengadilan Allah pagi, anak petuntutan antar tretan, nete ng tete, ngatela apoy neraka bersamacam, sajan ruwat, sajan sempit, sajan tingop, malat mantar pada selamat. Amin. Allahumma. Hodi. Ara bosat patan kaulamun jakin. Aneka situasi dan kondisi saya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Pula bisamkan ngatipin porong rahaja paki. Kan mati saus para Allah napas na Umar ajabu. Cek sa ating ruwatan manusia satunya pakompol. Tangi ruwatan orang parak mati. Satunya pakompol ruwatan manusia serwat bi pese, serwat bi na poto, serwat bi penyakit. Serwat bi kangkung tatangke, serwat bi pol musibah to semacam pakompol sedunia tangi ruwatan orang si parak mati. Apa? Karena setaja ketakuan akumpol orang parak mati. Lapar, paling lapar orang parak mati. Arcem, paling arcem orang parak mati. Sakit, paling sakit orang parak mati. Takut, paling takut bang kebaikan orang parak mati. Kisah akhir ranking ada suaran. Delapan tada kana kota na bandinin berkeluarkan. Tapi lalu metoba. Mereka pernah katera di orang mati kento.
Ngetena malaikat saos ni kumpun cukup bingung. Makhluk Allah. Sita to man kita na selama oje nang kinya. Pur ng kamar orang separa mate. Kan orang yang tingin ng mate pakon patanang. Yasin pa sa munyaring. Aro dupa. Palao na. Mali sa jantan na. Senangis pakon tiyak kiteng kisuaran. Ading-ding kahanape sa ting manero agangbu. Do orang separa mate. Ani ka para busat pagan kaula mo jakit. Mangkan mate. Di ka jeng ngapi ko tiyak kiamat po. Padahal kiamat ika bariru. Kiamat kene kiamat raje. Man mata faqad qamat qiyamatu. Sapa se mate bati man chim kiamat. Kiamat se kiamat se kilne. Paten mapingong do ore se para mate. Kiamat sukan pakal mapingong. Do umat manos sa paki termasuk pula di sapiat. Tamong maladmantar ay pasalamat sarang Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma. On abali de ade. Na pasangon ng kulabi sertan. Tarotan na taro salamat ako. Ya kabanya namang kulabi siktong sa house. Nagakimus gampon rapu. Pastoro na. Tarotan na. Banebi kasyan. Banebi kasokyan. Banebi javatan. Baktan banebi takahatsyat. Na pastrotan na. Tole pakuat iman kulabi santat. To. Iman ni kasamo. Paling penting kulabi santan untuk ngetepin kawakan ng kunyaban ate akhirat. Anapa para busat padan kaula mo jakit kana Allah subhanahu wa ta'ala atin ci perkara-perkara bagus ketenangan dan keteramtaman ng Quran ni kabanya khusus orang sekuat iman. Ito po sa Allah subhanahu wa ta'ala. Saya orang selepas beri kerogyat. Wal asal. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu dade. Demi waktu Allah satya sumpah. Setaja manusia tara medin rogi manusia. Rogi ada orang menyaban yang manusia kento. Miskin etunya kelaka dan ade. Ruwet etunya kelaka dan ade. Nekayaban yang manusia. Nang tunya sakit. Rod di anak, rod di peste. Sa nebata ng kiamat ki masuk neraka. Naudzubillah na mantar kulabi samkan pada selamat. Amin. Allahumma. Maka naman ipatinatin manusia mulai zaman Nabi Adam sampai pagi kiamat se masuk surga situng se masuk neraka sarang atos sarang polosa. Saya busitong orang masuk surga menyokor di zaman Nabi Adam. Lo palang ada orang makulabi sabdan. Audit lang. Nah, lain umat Muhammad. Alhamdulillah umat Muhammad banyan sa masuk surga manamang tertepada kulabi sampian sana poton. Amin. Allahumma. Iman. Serpas ilang nabi na aman. Seta rogi kentok orang si iman. Ngalakon pekus awasiyat karaban amar ma'ruf nahi mungkar ban sakhbar. 4. Tore kulabi satang sokporan tati orang mo. Min alhamdulillah gratis. Berapa banyak orang rembi. San rembi no yang beradal, yang bernyanyian dan Kristen. Kula bisapan amma bimbo Islam, embala ke embabina Islam otomatis. Kula bisapan pergi is. Kulahir kopin yang beradal sekana, sekatir yang berka. Kam. Berapa banyak orang-orang pergi. Lo andi, lo ni apa benapa. Lo adi salat. Lo urusan lain kuala kerel ko bine. San rembi esambut bi nyanyan. Esambut bi puji pujan agama lain. Tore kulibepan sok orang kecil orang mukmin. Grano sampian lo kala meskipun dek kecil na sepaling ganteng, dek kecil na sepaling soki yang lo iska. Abdullah yang hadat atab. Jasa kaya buka an-nur la ilaha illallah. Nang dadana kulabi sapan kento. Laruhat kullu mu'minin tobqal minan nuri yabla'us sama. Tiandon kulabi sampang ngatira ratera ke atas. Sampai di atas langit kusa. An-nur la ilaha illallah. Cene setang gantang. Dan kafir saki-soki. Dan kafir setingki jabat. Lo andi kadin to. An-nur kadin to sepekan. Tete keselamatan dak kulabi sampai. Nang dunya, nang popurat, nang kiamat sampai pagi akhirat. Amin. Allahumma. Saya rasa patoran ketenangan sarang Allah. Walladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Allah jawab ng Quran. Allah pangeran
Simatoron katanangan ilim atin orang di antanok. Or iman ko labi sampan epakuat, epakoko, epagantang, erabatin iman ko labi sa tanang ate gento para busag pagkang kaulamo jakin. Lao di aram makin ng tinya pa. Pakuni patanang di Allah ng akhirat inshallah pakuni salamat. Amin. Allahumma. On para busag patan kaulamo jakin coba sera ba. Sekuat ima. Sinabiran Ibn Rabah lamba budak orang ena pembantu ng Mekah eseksa polan siya masuk Islam di majikan na pasiseksa tantang ng tanga pasir padang pasir Mekah ni kamun kali panas ulap itong tahun dari ka sekad derajat ka sampai esoroja keluar orang tako banyak serok keluar ke panas nika panas Mekah munda pak sekad derajat banyak opu orang ilang celek nika Bilal Ibn Rabah saput gajang naki tantang yatas panan pasir pas kian akin bersih baru sepanas panong lep pas beliau tu nak esok di bersih panas sampai koko sana ke atas palvi sati sahabat ban kajing nak kilo bisa nolong tepak kadi tu kan 6 kilo jaya kajing nak kita ke bersa kena celing dari cawan sambil molar para sahabat ban kajing nak Bilal Ibn Rabah lebut iman sekuat kentuma ajabu ahad Allah Maha Siktong, Allah Maha Tongkal, Allah Maha Siktong. Nek kasi keluaret, si ekugat sang sinagiray. Sampun kadim to tepus gi Abu Bakar. Eben lagi Abu Bakar sampai yang kesaras na Abu Bakar. Para busat paten kau na amon jakil, sana selamat. Etanya akibi sar para sahabat. Bilali, kaken hek kuat yuk berbelakang sampai metokok pos kecil berbelak. Epoko jauh ma. Masettu, mararatal adab. Di halawatil iman. Engkau nyampur kalaban panas bersedia. Campur kalaban manis iman ng tamjak. Allahumma salli ala Muhammad. Bo bangga tati orang Islam. Engkau punga tati orang hekmin. Pangeran sepender. Do padri orang kakek. Kebanggaan iman ng atin kento. Makuat para busat padang kawala amul jakin. Daka na Bilal sa yopar kalaban bisse panas ng bulata. Nabakuli akin reng. Lo akin reng pa. Kinawirit ahad. Kajil na pimola di cawad pa sa jabu. Wallahi, sa hindi ka ahad. Demi Allah, Bilal, kakepakan etolong di Allah si mahatok. Ni kabaginda Rasulillah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asumpadis na Bilal, yung perbise ba? Luar sa sakit, angko bahkan sa lapanas, sadyang terlap tang ate, sadyang kuat tang ate, talabat iman sa baringang singko. 5% ko orang kafir lepas terjadi Allah engkau makibudak pakun orang si mukmin berpercaya ke Allah ani keiman oleh serata ashabul kahfi sekancan berterbokin lema 6 petok bagi seduin belu dat modatan tepak badan negara kafir bi raja esek saman masuk Islam tanta ko esek sak burda kuat sarang Allah subhanahu wa ta'ala epatedung epasaren ng ko 300 sana tao. Tedung kuwa pa bane ng kason. Muna kuwa na takira bade kasot. Tapi di Allah subhanahu wa ta'ala asaren. Salamat 300 sana kento epatanang di kanara. Epelik-pelik. Banmon para mangrit at pasopu kento bade arit sonar ari maso. Sekalo uwam ng kuwa kento. Ro gelap ng kuwa kento. Pasaren, bakan asaren sa paling yaman. 300 sana taon, may kuwat ina neka. Tedong ng tana, ng bato, ng dalungkur. Anak, inaong sityatul amanu birabbihim. Sabab andi kakuwatan Boleh tukan, cerita-cerita ng Quran. Saya pakuat di Allah. Nabi Yunus. Anis sana. Bari tabong cuko katibi. Bari sa tabakin ketongman. Bari sa tabakin sa bulan. Baris dalokin pa polamanan na pasiba cita butupo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin melo stress kula bi sampan di otang 102 tapi stress na Yunus berebuk dabung cupo lebih ruwet ada pang di otak tabung cuko ada HP ada nak bisa jadi mati leputus asa mengkula bisa tapi Nabi Yunus Ibn Matta alis salat
awirit la ilaha illa anta. Tabong cuko medyo sapat awirit. Sampai mereka terang ribut. Berwirit ni banyan dalam tasap ni. Ya Allah itu bakin cabut ribut mereka. Aja tang napke patolok tabong cuko ni sa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Keluar di Allah ilmu kebadan sagap pun telok septes pun telok kila. Ana apa mek kuat ale ka pa. Tanah Yunus ande iman. Dan kecukan Allah janji. Kor iman ko lebih kesamkian kuat pada iman Nabi Yunus. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Engak jiang kok menyelamatkan dia orang yang mukmin. Mun Nabi Yunus andi ruwet barilum tabung cuko kerja ruwet. Dan kecukan ko lebih sampai ruwet engak na pasal. Janji di Allah kortati orang mukmin. Tukar iparing jalan keluar. Amin. Allahumma. On. Arabu sepatal kau lama jakin. Hangira yang kula besamtan nikah ke muslihapon beri tempat. Taman pula masantore. Cek ke atabis cek para ulama sedang ada. Kaya kalau kuat iman. Nika banyak. Nika mau nika benta. Mati 10 kilo mahal. Kerana sekuaran. Dama caran makuat iman. Dama caran nganyari iman. Banyak diwirikan. Dari zikir. Dari projam. Dari tangimanam. Dari Al-Quran. Dari sedekah. Bersemat. Mereka banyak caran. Artinya mereka mau ekdapon hindi una bisang tiang. Pas eparian bi Allah kepuakan iman. Insya Allah tenang ko lebih sapan ng dunya. Tenang ko lebih sampan ng akhirat. Tenang ko lebih sampan pagi engkau puran berkiamat. Amin. Allahumma. Karena sebgaja perkara kopuran kentok lebat iman ko lebih sapan si mangket. Sekuat iman sajan lebar kopure. Sekuat iman sajan kempang urus. Sekuat iman sajan kempang tebam amal ba. Sajan kuat iman, sajan kempang itani hatin malaikat mukat natir. Sajan kuat iman, sajan lebar tete sebekal etrebatin ku lebih sabtan. Tete kentok pada bi obu. Tete paki selebat as-siratal mustaqim. Tapi ternyata kabul para ulama tergantung ku lebih sabtan iman. Bada orang sini tete kentok ikatela semeter. Bada ikatela ada tete kentok seperna kilo. Bada semetera sekilo. Bada semetera apa lebih tunya neto. Nyaman kabulkan etetek. Berstandis pada rikcaran, berstandis pada imano, berstandis pada angin, berstandis pada ajaran, bersarangka, bersakerso. Tergantung iman ku lebih sapan. Bahkan, kamar ku lebih sartan ng kopuran, kamar ku lebih sartan ng akhirat, ku lebih sapat tergantung iman ku lebih santan. Sajan raja, iman ku lebih santan. Sajan kuat, iman ku lebih santan. Sajan tera, barabu, kamar ku lebih sapan ng kopuran ng kiamat. Menpetabu. Yu'taun yaumal qiyamah. Bakal pecah baki mustafakin hari kiamat. Fayib'atul rajul walahu nurun kan nakhlah. Wa yub'atul rajul walahu nurun kan rajulil qa'im. Wa yub'atul rajul walaysa lahu nurun illa mawdi'a qadamih. Walau yub'atul rajul walahu nurun yudhi'u fi ibhamih. Yudhi'u marratan wa yatfu marratan aw kama qala. Tabun kajang Nabi baki bakal pecah ke anang kopuran. Bada orang andi tamar iman selama nang dunya. Padahal pun kana korma. Bada sepada bi pertena kan pertena tena. Bada sepada kan tok hotel. Bada sekan soko na malolo. Bada sekan polom-polom malolo. Polom-polom malolo si Odi semenit mata di cang. Odi semenit mata tarot cang. Akak rangka teperengkak baki ngari kiawat. Tergantung iman ku lebih sampean masing-masing. Manad-mantar ku lebih sampean. Andi ajalan setera aki menuju surga. Amin. Allahumma. Seterakhir para bu. Iman kentok kuat kalaban ibadah. Setaja bermain ibadah kentok siraman ja iman kuda bisa. Maka tore cik gatunda ibadah. Cik gatunda kelakuan fokus. Semampu sekili serate. Semera sekote secalang. Kor ibadah ben fokus. Tore kan cutakit. Kentok sepekal makuat ada iman kuda bisa. Matera. Lo mamate de ate ku lebih sampai. Namun seterakhir kuleking cerita salah situ. Sementara de iman ku lebih sampai. Mengistung cerita lambat jereng wali al-imam Muhammad ibn Ja'far al-Kittani. Abu Bakar Muhammad ibn Ja'far al-Kittani. Paman aja budak para santrena. Raitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam. Engkau teman amimpe. Apang kika jemnap pinang tebo. Fakutu lahu. Ya Rasulullah. Ud'ullah alla yumita qalbi. Tajan Nabi
Tua kifan kula mantar ate kula lo mate. Iman senang ate kula mantar lo mate. Ibadah senang ate kula mantar lo mate. Agama man akhlak senang ate kula mantar lo mate. Maka jangan tiajabu. Baman pro lo mate ate na. Maka mate ya ayya payum balung polo. Sa taman riwayat Pak Polo ba? Bersada lukin Pak Polo, bersada lukin bulung polo. Ma bina. So atay fatri wa faridati. Yang taran do arakat pacar ban farto pacar. Yang taran sunat sebelum sopu ban solat so. Kau yang sunat durukan kalau sampai sebelum sopu sunat qabliyah. Makin Pak Mas ya hayya qayyum ya hayya qayyum ya hayya qayyum Pak Polo. Baca sada bakin gulu polo. Neko wasiyat kajeng nak pejabat menpe destan wali Abu Bakar Al-Kitali, Muhammad ibn Ja'far Abi Bakar Al-Titani. Para tretan sampai jab kau lamun jakin sapa orang jabang kanina bisa istiqamah majaja benar maka bi Allah lo kane pamati aten. Pak ate ko labi sampan sepakal tete kamperan ng kopunan. Ate ko labi sampan sepakal tete kamperan baki ng kiamat. Bahkan lebat ate ko labi sampan talganto pangkat ko labi sampan ng suhakap. Malan mantar ko labi sampan tete oren. Salamat sa napotuan. Teki pangkat paki ng akhirat. Amin. Allahumma. Para tretan sangat bacaan kaula amun jakin ngawan sepora. Mungkin tumakadin to si bisa torakin dan kule saat mangket. Atas setaja selalu pot perang laknya yang sepor akhiran. Wassallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.